Polisi Indonesia. 1. Berbakti kepada nusa dan bangsa dengan penuh ketakwaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa. 2. Menjunjung tinggi kebenaran, keadilan, dan kemanusiaan dalam menegakkan hukum negara kesatuan Republik Indonesia yang berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. 3. Ingin tahu lanjutannya, Pak Kapolsek? Ya, angkat saya jadi mantu Anda. Ya beginilah Bu, promosi ini perawan tua Bu. Tadi harus pakai skill dan olah pikir ngaten niku. Nek ngados niki forkom pincamnya mantep, semangat. Mbah Kiai ini mendoakan mumpuni sebagai seorang santri. Ki ngajeni temenan nanti jam 2 sore. Subhanallah, dengan jujurnya Pak Camat, gaji seorang camat 6 juta per bulan, guys. Entah dengan dalih dipotong oleh angsuran dan cicilan ataupun lain sebagainya. Tapi kan mobilnya plat merah niku Ventaris nggih, Pak? Ya mantap Pak. Dan saya nggih Pak Camat niki hanya untuk gambaran saja. Kalau gaji pendapatan sebulan seorang laki-laki kepala rumah tangga di atas 5 juta, wong nyatane belanja sedina 200.000 cukup, berarti nek onten tiang kakung pendapatan 1 bulan lebih dari 5-6 juta niku tandane wong sugih. Sugih niku sipate kudu seneng sedekah, kudu seneng nyoh. Wong sugih sipate kudu seneng sedekah. Dan ternyata siapa yang disebut fakir? Fakir adalah orang yang telah berusaha mencari pekerjaan tapi ora keduman penggawean, dan ternyata tidak punya lewian harta, gak punya lewian warisan, ora bisa nyambut gawe, niku namanya fakir. Siapakah orang miskin? Miskin adalah wong sing wis bisa nyambut gawe, bisa kerja, tapi pendapatan sehari boten saged nyukupi kebutuhan sehari, niku namanya miskin. Du'afa niku sinten? Maaf, du'afa niku wong dhaif. Dhaif niku lemah. Dadi wong du'afa kuwi wong lemah. Lemah napa nek? Syahwate. Ya Allah. Nang arep dhewe ku sing aliyane sakeong-keong kowe. Lemah syahwate. Du'afa niku lemah ekonomine. Kok bisa lemah ekonomi ini disebabkan apa? Pertama, maaf, lemah secara mental. Nun sewu, autis, keterbelakangan mental. Niku disebut termasuk kategori wong duafa. Ataupun awake sehat, tapi nun sewu jebule mentalnya stres hingga depresi berat, mengakibatkan nun sewu gemblung edan alias gila binti kentir. Itu masuk kategori wong duafa. Atau nun sewu badane ternyata cacat, nun sewu sikile buntung, astone buntung, ataupun mrepate buta, maka akhirnya menyebabkan boten saged nyambut gawe, boten saged cari maisha. Niku disebut kategori wong duafa. Si miskin, si fakir, si duafa sifatnya harus onaah, nrimo ing pandum, kudu sabar narimo, ning tetep kudu ikhtiar semangat. Sebab carene Syekh Abdul Qadir Al-Jailani teng kitab nyanggene ku kitab Sirul Asrar, namanya makruh seorang manusia meminta-minta hanya untuk makan. Kula ulang. Makruh hukumnya seorang manusia jaluk-jaluk gomangan niku makruh hukume. Tapi sedekah yang terbaik adalah sedekah nggo nyambung urip. Contoh, tetangga jenengan tiang jompo lansia, mboten kagungan putra, umahe reot, mboten saged kerja, jenengan sedekah berupa sembako nggo mangan seminggu, niku sedekah terbaik. Sedekah yang terbaik adalah sedekah nggo nyambung urip. Tapi meminta-minta hanya untuk nggo mangan niku menurut Syekh Abdul Qadir Al-Jailani adalah makruh hukumnya. Maka si fakir, si miskin punya sifat yang qanaah, nrimo ing pandum. Sing sugih kudu ndek sifat seneng sedekah.
hari ini 78 tahun Indonesia merdeka, nyatanya masih banyak manusia lupa diri, lupa daratan. Maaf, saya tidak membedakan status strata sosial tentang masyarakat, tapi sering kejadian pendapatannya basic kategori miskin, tapi nek mangkat kondangan seporete gayane kaya wong sugih, gelange selengen dinggo kabeh, ali-aline kudu sisa keong-keong, kalunge sing dawane tekan wudel, wis jilbaban garing anting-antinge nang jabah. Aku kadang cokan Herman begitu, ya heran, wis jilbaban anting-antinge nang jabah ki dicantel langen di anting-antinge. Stylish monggo, fashionable boleh, tapi introspeksi karo status. Jenenge rapi rajin kan nggak harus glamor. Yang penting rapi, rajin, dideleng enak. Mboten nonton kula niatan membandingkan, cuma banyak orang pendapatannya kategori miskin, tapi nek mangkat plesir, mangkat healing, gayane kaya wong sugih. Giliran jatah nampa BLT kalau PKH dadakan melarat kabeh. Ana wong kene kaya gue? Ana wong kene kaya gue? Maaf nek kirane si doyan BLT, kirane si doyan PKH, ya ada memaksakan kehendak utang bank tuku motor PCX. Pak Camat yang katanya angsurannya banyak. Maaf ya Allah. Nangge Pak Camat jujur sangat niku. Wau gaji sebulan 6 juta, ketambahan token listrik. Token apa tokin? Oh tokin. Napa niku tokin? Tukin. Tunjangan kinerja 9 juta Pak. Alhamdulillah. Berarti anggar sebulan 9 karo 6 pira? 15 BS ya do sekang amplopku sepanggung gue. Ngapunten nggih anu Pak Camat, guyonan nun sewu, aku jadi nggak enak. Jangan menangis Pak Camat. Insya Allah walaupun kepotong-potong cicilan dan angsuran, moga-moga gaji sing barokah. Amin Allahumma. Nggih, berarti nun sewu sangat, karena hari ini Indonesia merdeka tapi persaingan ekonomi begitu ketat Bu. Orang nang kota malah nang desa mau nyambut gawe bingung. Mulai terkadang anak bapak-bapak hanya sekedar naik motor, tapi orang ngerti hari ngendi tujuane. Pokoknya numpak motor karo udut nang pinggir dalan ke. Mulai usaha apa maning iki ya. Mulane nang apa Bu, maaf ya. Rata-rata wong gemblung we lanang. Ora kabeh, tapi rata-rata wong gemblung kuwi lanang. Sebab wong lanang niku ora ana tempat nggo curhat. Arep nangis ora patut anu wong lanang. Arep ora nyambut gawe ya ora patut anu wong lanang. Dadi mulane rata-rata wong gemblung kuwi lanang. Maka harus ada sesuatu hal yang kita cari. Apakah sistem pendidikan atau sistem ekonomi di Indonesia perlu dipun telusuri kenging napa sebabnya napa, kenapa stres meningkat, depresi begitu banyak. Ini teng Bojonegoro Jawa Timur 526 suami menalak istrinya secara berjamaah di pengadilan agama. Tadinya cuma 734. Ya benar 374 laki-laki. Saniki naik menjadi 526 suami menalak istrinya secara berjamaah hanya gara-gara mangkel enek nanti jelek. Dina-dina dibanding-banding karo bojone tanggan. Kita balik saniki teng kitab I'anatul Thalibin. Teng kitab I'anatul Thalibin Kanjeng Nabi dawuh tanggene hadis afdalul mukasabi az-zura'atu. Pekerjaan yang paling utama saapik-apike penggawean ternyata menjadi seorang petani.
Kanjeng Nabi niku sing dawuh, Bu. Nyong mangkur nyampek natrok. Nyong ceramah orang nganggo nafsu. Nyong nyampek natrok kula. Ternyata pekerjaan yang paling utama niku seorang petani. Padahal Kanjeng Nabi adalah seorang pedagang. Rikolo alit Kanjeng Nabi adalah pengembala kambing. Tapi setelah Kanjeng Nabi remaja derek paman, dados seorang saudagar, seorang pedagang. Harusnya secara logika Kanjeng Nabi ndamel hadis belani karo pegaweane dhewek. Kudune pegawe sing utama pedagang. Tapi nyatane Kanjeng Nabi adalah manusia ingkang paling mulia sengalam jagat raya. Adilnya begitu luar biasa sehingga Kanjeng Nabi dawuh afdolul mukasabi, pekerjaan yang paling utama az-zura'atu, seorang petani. Yang kedua seorang pedagang. Yang ketiga seorang tukang buruh atau kuli atau ahli profesi. Dan yang keempat justru yang terakhir pekerjaannya adalah seorang pejabat negara, pelayan pemerintah, abdi negara. Nomor 4. Terakhir malah petani nomor 1, polisi nomor 4, petani nomor 1, tentara nomor 4, petani nomor 1, camat nomor 4. Camat nomor 4, petani nomor. Keren apa keren? Bangga apa bangga? Tapi sekeren-kerennya seorang petani, nyatanya anak-anak kita generasi penerus bangsa gak ada yang cita-citanya kepingin jadi petani. Gak bisa dipungkiri. Kenapa anak kita nggak mau jadi petani? Karena anak kita lahir di zaman IT. Yang kepingnya pakai skill otak, nggak usah perlu nganggo otot. Kepinginnya hanya duduk di kursi, orang ngetok nak keringet, tapi asile uli akeh. Niku anak-anak kita di zaman sekarang. Soalnya petani niku rekasa. Maka Kanjeng Nabi belani karo petani, senandur-nandure petani kuwi sedekah. Halo? Halo? Senandur-nandure petani ndadekna soda. Nandur pari dipangan manuk berarti petani sedekah karo manuk. Nandur bolet dipangan tikus berarti petani sedekah karo. Nandur jagung dipangan. Nang kene nang celeng. Masa celeng wong klambine abang ngarang maneh. Ngece nemen yakin. Oh tak kene sana celeng. Oh tapi bukan celengan. Soalnya Cilacap anehnya celengan. Ya celeng langka paling celeng berdasi. Boten ngono iso langit tato. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Nandur jagung dipangan celeng. Berarti petani sedekah karo nandure petani dadekna sedekah. Tapi kenapa nggak diminati? Karena petani harus punya skill ngolah tanah. Kadang-kadang golet pupuk ternyata susah. Ngerawati tanduran tidak mudah. Bareng panen didol payune. Pertanyaannya di mana peran pemerintah? Nek wis urusan kaya iki wis ora ana batir-batir apa maning golek mantu anu dadi mantune camat oranya. Nyombelani sampean, Bu. Ngapurane ya, Pak Camat. Dalam Oh, Pak Camat ngendika tiada maaf bagimu. Saya tidak pernah ceramah untuk sengaja menelanjangi orang, mboten. Memocok-mocokkan orang tidak, apalagi kok menyudutkan pemerintah, mboten. Tapi kita cari solusi, Bu. Pemerintah selama ini punya gagasan apa untuk pertanian? Di antaranya pertama, damel irigasi perairan. Lho mriki mboten usah mawi didamelaken irigasi wonten tuk si kucing. Laras? Berkah mboten? Berkah, tapi kan jenenge banyu niku rata-rata sekang dhuwur mengisor. Mboten mengisor maring dhuwur kecuali air mancur dan air muncrat. Maka disinilah peran pemerintah. Damel saluran air. Apa malih musim kemarau seperti ini terkadang banyak masyarakat boten keduman banyu. Maka pemerintah harus damel
dalan bayi, dalan banyu. Kualat kinyong gara-gara ngledeki wak jamak. Dalan banyu dadi balan bayi. Beda jalur angger dalan bayi. Shallu ala Nabi Muhammad. Damel irigasi saya Cilacap. Alhamdulillah saya hidup di Gentasari, Kecamatan Kroya. Dan notabene Cilacap niku rata-rata petani padi, khusus Cilacap Tengah ngantos dumugi Cilacap Ampaan. Yo pemerintah saya damel irigasi dari Kali Serayu. Dan kami 1 tahun panen padi bisa 3 kali. Gini kula mboten nonton nanas. Nonton nanas nggih daerah mriki. Mulane ijolan, nyong ijoli beras karo sampean ngijoli nanas saring nyong. Ki nyong dicelamit nyor ora njaluk diulili nanas kuwi ora. Agi ngomong. Nyong ngerti deh ngurung panen iki garing iki kon njaluk nanas ngarang maning. Artinya kita niki saling mendistribusikan hasil pertanian. Kami Kabupaten Cilacap niku pernah menduduki peringkat juara 1 lumbung padi seprovinsi Jawa Tengah. Niku sekitar beberapa tahun terakhir. Tapi ternyata pemerintah pun yo saya sangat gone damel kelompok tani. Masyarakat gen kula diparingi pirsa setahun ya aja panen parine ping 3. Tanah pun gak boleh diperkosa. Kudu dipun paringi waktu untuk istirahat dengan cara panen padinya 2 kali, 1 kalinya lagi kan nandur palawijan. Istirahat nggih ngaso. Tapi jenenge petani anak bae sing curang. Kepingine setahun ping 3 ya padi semua. Akhirnya dipun paringi pupuk bibit kedelai, bibit kacang hijau, ora ditandur malah didol. Karena memang non sewu sangat wis anak kelompok tani, silakan pemerintah banyak-banyak sosialisasi ke masyarakat. Contoh, kalau mereka komoditasnya adalah nanas, kepripun carane ben nanase subur, tandurannya apik, variannya berbagai macam supaya nopo diminati oleh masyarakat untuk tuku. Ini kan harus ada sosialisasi dari pemerintah. Cuma terkadang anehnya pemerintah niat apik, gampangna masyarakat supaya ngerti di pupuk sing bersubsidi di sing ora, malah terkadang arep tuku pupuk kudu nganggo kartu tani. Boleh silakan kartu tani niku diciptakan, tapi harus ada sosialisasi. Pemerintah lupa petani niku rata-rata wong kluduk, wong zaman biyen, wong sepuh, wong tua. Tuku solar nggo jalan traktor, maring pom bensin kudu nganggo aplikasi. Jenenge wong tua ora ngerti aplikasi panganan apa. Gas LPG lagi langka, ini kon download My Pertamina. Jenenge wong tua niku nyekel HP, sing nyekel HP ki putune dina-dina HP nggo TikTokan. Kurang sosialisasi. Maka ternyata kemarin di Washington DC Amerika Serikat, petani-petani di sana protes kali pemerintah. Apa kata petani di sana? No farmers, not a country. Ini bahasa Cilacap asli. No farmers. Kalau nggak ada petani, not a country, maka tidak mungkin akan terjadi satu negara. Senandur-nandur petani, niku marna sodako. Karena Indonesia punya semboyan, nek durung mangan sega, arane durung mangan. Begitu doaif kita niki nek ora mangan lemes. Ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, titel jabatan tertinggi di dunia ini adalah mangan. Mangan lepak camat boten dahar ya lemes. Kapolsek titelnya AKP bawa ke tiko enggak dahar lemes. Mak dan ramil sepatune tok ganteng. Enggak dahar lemes. Pak Banser enggak dahar ya lemes. Mumpuni orang mangan, ora bisa ceramah. Selemah itu Bu, Pak Presiden pun dahare sekul. Dahare sekul niku nasi niku asale saking beras niku saking gabah niku saking pari. Sinandur pari siapa? Berarti presiden pun disodakoi nang petani. Orang sing keprok disit kok. Wis gede tua sih dipaksa kon keprok kayak gini barangan. Nyong wis ceramah ngger serius kaya pemenang alis wis gaprok kayak gini nggih. Serius banget ki nganti jam 2 sore ngriki iki.
Shallu ala Nabi Muhammad. Kenapa anak kita nggak mau jadi petani? Nah, niki Bu, kita harus balik maring kitab. Anak-anak kita kepinginnya hanya skillnya yang dipakai skill otak, nggak mau ngolah tenaga, nggak mau ngolah nyambut gawe masalah nang sawah, apalagi pekerjaan sing angel-angel. Berarti ada yang kurang benar dengan sistem pendidikan di Indonesia. Balik maring kitab, kitabnya kitab Sarah Sulamut Taufik. Dijelaskan tentang kitab Sarah Sulamut Taufik, orang tua wajib memberikan warisan kepada anak. Menurut Sayyidina Ali karramallahu wajhah, warisan niku yang pertama al-hilmu. Halo? Halo? Masih serius kan Bu? Soalnya kalau fokus jenara serius, melas nyung nih morot-morot kayak gini. Bayaran ya nyung sih dibayari. Tapi kan nyung tekannya kasih setengah 10 tekan kene. Lah kok juga setengah 11, lu masih gak nunggu sejam. Melas jamaah panitia ngucap mumpuni teka-tek beseneng iya panitia lah sing nunggu jamaah nganti kawit setengah 8. Mboten sakit kok niki sama setengah jam asal mumpuni teka-tek beseneng. Ndak bisa seperti itu. Kalau Anda tidak menghormati saya sebagai seorang mumpuni, ndak apa-apa. Yang terpenting hormati waktu. Munggah jam 10 mudhun jam loro patang jam ngene ngaji. Ambar diunggahna ke kawanan. Lho kula ngaji ya kur setengah jam tok. Dikiranya ngene ceramah mung-mungan kaya tok. Wis maca selawat dhisit menurut mangkel nyong. Shallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah ditabuhkan semangat. Ini namanya grup rebanan apa? Miftahul Kiram. Saking mriki. Grup rebana saking mriki. Iya sih si kucing tapi kan saking mriki. Ya. Bener sih tapi nah wong bener ora mesti pinter, wong pinter urung mesti bener. Yuk arepan mari ngendi? Mari ngarep. Bener tapi gawe mangkel. Ini grup rebana dari mana? Dari tadi. Ya bener juga. Grup rebana saking pundi saking griya ya bener maning. Karena semangat Miftahul Kiram niki kula sawer dulu biar tambah semangat. Sami-sami. Oh, langsung diberikan kepada kepala suku. Ya. Nggih. Jenengan mung terima tok Mas. Sing nampane kepala suku. Nggih tumbas nyaya minsale si jujul niku Pak. Kula sing nyawer 100 ora patut, Bu. Gaji camate pe sebulan si gede amplopku sepanggung. Kok nyawer 100 kan ra pantes. Ngapune ya Pak Jaman. Nembe anak ya. Jalan bunyanya ditabok nang Pak Camat. Ya Allah, dumenyong cilik ya jadi taboki Pak Camat. Dan apa-apa tetap walaupun tidak ada maaf bagiku, tapi tetap aku padamu. Shallu ala Nabi Muhammad. Tekan apa mau ya? Tekan huya. Ngendikane Sayyidina Ali karramallahu wajhah, warisan orang tua terhadap anak membentuk generasi yang baik. Yang pertama adalah al-hilmu. Saya ulang. Al-hilmu. Al-hilmu bukan al-ilmu. Ilmu kok dhisik. Sing niki ngendikane Sayyidina Ali. Al-hilmu niku arif, bijaksana, tahu posisi, tahu penempatan. Parentingnya orang tua niku saya sangat. Setiap orang tua punya prinsip parenting. Napa niku parenting? Cara didik anak niku masing-masing, Bu. Dalam siap matur nuwun. Pak Banser niku adalah bertugas untuk mengamankan saya, Ibu. Aja diserampangi botol lagi ya Allah melaslek temen. Oke, tak kowe ngerti ya. Kalau di dalam tentara ada TNI Angkatan Laut, Angkatan Darat, Angkatan Udara, Banser ke TNI Angkatan Langit. Soalnya kalau tentara, camat, polisi niku abdi negara. Kenapa abdi negara? Karena ngabdi niku masih mengharapkan gaji. Niku namanya abdi negara, termasuk mumpuni iki ngabdi karena masih mengharapkan amplop. Ngabdi niku lho. Tapi titel kula kali Pak Banser lebih mulia titelnya Banser. Banser orang Arab bayaran, siapa bayari sih? Jangankan bayaran, jangankan bebunga amplop. Kadang-kadang mengamankan pengajian boro-boro rokoknya metu.
Tepuk tangan dulu dong buat Banser. Banser adalah titel tertinggi Indonesia hari ini. Kenapa? Mengamankan para masyayikh, derek mangayu bagio teng pengawasan, bahkan derekaken para alim ulama dari Nahdlatul Ulama. Mugi-mugi Pak Banser panjenenganipun bertugas berkhidmat namanya, berkhidmat di Nahdlatul Ulama, dipun berkahi dunya akhirate, dipun berkahi keluargane, diberkahi rezekine. Amin Allahumma. Pak Banser kalau capek lungguh mawon niki. Nggih. Dalam mboten lungguh mawon. Oh, biasa, oh siap-siap Pak Banser, nggih. Anu mangke wonten bebungah nggih Banser. Dalam panitia sing nyawer nyong kudune malah nyong nyawer panitia. Punya nang kene diamplopi apa ora ben ora ngerti maning. Nggih, tenang, mangke wonten bebungah nggih tumbas rokok. Siap dulu anu ngapunten nggih Pak Banser. Soale kan kene jumeneng sampai jam kali sonten mangke. Salu ala Nabi Muhammad. Anu ngene iki asistene kula rampung. Siap, terima kasih. Nggih Banser, matur nuwun Pak Banser dinten menika nggih. Nggih, pangestunipun. Nggih, ampun disaki dewek. Pak Banser paham langsung iya bagi-bagi. Langsung praktek iya bagi-bagi. Matur nuwun Pak Banser, matur nuwun sanget. Lah ya, sepatu modal dewek. Seragam baret tuku dewek. Nglungsur malah ya Allah terima lungsuran. Terima kasih ya Pak Jenderal Zainuddin. Mantap. Ngenek tentara karo Kapolsek kan wis ana gajian. Niki khusus nggih Banser. Shallu ala Nabi Muhammad. Kan urung rampung-rampung nih cerita, niki cerita apa maning ya? Oh iya, al-hilmu. Wong tua wajib mewariskan dasar namanya arif bijaksana. Wong tua iku setiap tiang sepuh punya prinsip cara didik anak. Ora pantes dan tidak pas dan tidak etis seorang insinyur kok nganti ngece tukang tandur. Karena orang mungkin anak insinyur nek ora dibiayani nang tukang tandur. Betul? Anak zaman saiki bocah nyalana pendidikannya wong zaman nyen. Memang tidak setiap pendidikan orang zaman dulu niku bener. Tapi ya orang kabeh pendidikan wong tua niku salah. Mesti anak berkahe, anak hikmahe. Pramila nun sewu, wong tua kita nggone didik anak niku indah. Carane kaya ngene ngeling nanok, ajan jagongi bantal. Soale nek jagongi bantal, maka bokonge wud. Ini bukan tahayul, ini bukan mitos. Tapi begitu indahnya orang tua kita zaman dulu mengajarkan al-hilmu. Soale wong tua kita arep ngucap muqtadul hal niku susah. Muqtadul hal adalah belajar menempatkan sesuatu sesuai porsinya. Bantal niku memang hanya sekedar benda, tapi bantal adalah tempat gombanggon istirahatnya kepala. Kepala ki bahasa Indonesia. Bahasa krama Inggilnya mustoko, bahasa krama biasa sirah, bahasa si kucingnya apa? Astagfirullahaladzim. Kena mbana ki pengajian punyai dindas-ndasnya kena mbana ki. Kepala niku organ tubuh yang sangat penting Bu. Saking pentingnya ini kepala, kita masih bisa disebut kepala desa. Disebut kepala desa karena memang paling penting teng desa namanya kepala desa, bukan dengkul desa. Orang yang paling penting di sekolah namanya kepala bukan wudel sekolah. Kita masih bisa disebut manusia merga esiana sirae. Buktinya tengah wengi Pak Camat Moga kerawuan tamu. Anak sing ketok-ketok pintu bareng dibuka lawange teng Pak Camat Moga. Ternyata tamune Pak Camat, maaf sikile buntung. Astone buntung. Dan nun sewu mripate mboten saged mriksani. Setelah Pak Camat melihat ada tamunya yang disabilitas bertamu ke dalam, teng Pak Camat langsung dibukakan pintu, dipersilakan masuk ke dalam rumah. Malah teng Pak Camat dipun paringi sodakoan.
Kenapa diparingi sodakoan? Karena Pak Camat Moga terkenal camat dermawan. Camat Moga loman Bu, temenan ya jajan kotek titeni melu nambah amplop ku apa ora? Lah namanya pengakuan kan harus ada pembuktian. Sampai mau ngaku-ngaku tok ya kurang percaya kalau camate sampean. Maaf ya Pak Camat ya Allah. Anu niku Pak Camat unjukannya dijok disit Pak Nun Sewu nggih. Sampai telas nih. Maaf Pak Camat, saya kira anu cuacanya yang kemarau, ternyata Pak Camat barangan kemarau niki. Ngapunten Pak Camat. Tapi beda cerita. Tengah wengi Pak Camat Moga kerawuhan tamu. Anas sing ketok-ketok pintu bareng dibuka lawange. Ternyata tamune Pak Camat sikile genep loro. Astone nggih lengkap kali tapi del tekan gulu sirahe langka. Kaya-kayane tamune tang Pak Camat langsung ditutup na lawang, jebret Pak Camat lebet teng kamar terus ngeloni bantal guling sing bisa ngentut. Pak Camat ngendikan karo garwane, "Ayang Embeb." Bu Camat jawab, "Iya Mas Al." Wonten dawuh napa Pak Camat? "Begini Ayang Embeb. Tadi pintu yang saya bukakan ternyata tamunya bukan manusia." "Lah kok bisa Pak?" "Ora ana sirahe." Kita masih bisa disebut manusia mergan duwe kepala. Lah bantal niku manggon istirahatnya kepala. Lah kok dijagongi? Ngece arane Bu. Ngece arane. Namanya nggak muktadul hal, nggak menempatkan sesuatu sesuai porsinya. Cuma wong tua kita mien kan susah lesane ngucap muktadul hal. Akhirnya wong tua kita hanya ngucap ajan jagongi bantal nok, nek jagongi bantal pokonge wu. Seindah itu pendidikan orang tua kita zaman dulu. Makanya Sayyidina Ali titip pesan untuk menciptakan generasi yang baik. Orang tua mewariskan al-hilmu. Yang kedua al-ilmu. Maka tenggene sarah kitab Sulam Mutawfiq, ilmu dari orang tua untuk anaknya dibagi dua. Yang pertama ilmu ubudiyah, tata carane wudu, tata carane sholat. Minimal anak keluar dari rumah wis bisa bedakna endi sing batala wudu, endi sing batala sholat. Ini kewajiban ilmu dari orang tua kepada anaknya. Dan yang kedua, belum bisa disebut orang tua yang gugur kewajiban kepada sang anak apabila orang tua belum mengajarkan ilmu asasul kasbiyah fil bait. Saya ulang ben kena. Ora bisa diarani wong tua nek wong tuane durung marai anake ilmu asasul kasbiyah fil bait. Gini kok ilmu dasar pekerjaan nyambut gawe nang omah. Anda entah wong sugih entah wong orang duwe, bu anak lanang bu anak wadon nang omah wajib diajari tata cara nyekel sap. Kurang kompak. Persiapan. Bu anake wong sugih bu anake orang duwe, bu anak lanang bu anak wadon. Arane wong tua wajib ngajari anake tata cara nyekel sap, nyuci pir, nyumet kom, ngumbah iklan, ngumbah caw. Loh, jangan hanya sekedar gara-gara saya ngucap ngumbah cawat saya dicap vulgar. Jangan dicap kalau niki hanya gara-gara ngucap ngumbah cawat kalau niki dicap kasar. Nyatane anak-anak kita yang statusnya sudah SMP dan SMA cawatnya sih dikumbah-kumbah nanang mamane. Orang satakon salah siapa? Nyatane anak baik kok. Nusew ya, bocah SMP SMA kan wis tamyiz. Sepeda bisa membedakan nanti sing salah di sing bener. Minimal dia diajari pertanggungjawaban apa yang melekat di dalam dirinya sendiri. Nah, saya gini cawet, kubah-kubah nang mamane. Anak wong tau ngucap kayak genok, isuk wis sekolah, sore les, engko bali les ora usah nyekel sapu.
Ana langsung turu bae istirahat ngaso. Niat apik pan mulyakna anak, tapi kebablasan. Jangan salahkan nek zaman saiki akeh wong tua bahkan guru disepelek nang muridé. Sekang omah nih wau. Pekerjaan rumah niku jangan diwastani beban. Pekerjaan rumah adalah skill, keahlian yang harus dimiliki oleh setiap anak. Nggak boleh menjadi satu beban. Pekerjaan rumah niku harus dijadikan skill. Bu anak lanang, bu anak wadon, kudu ngerti caranya nyumet kompor, godhog wedang. Maaf niki nun sewu sangat. Ana wong tau ngucap maning, mumpuni nyongke tukang macul. Wis rekasa ket cilik nganti nyong saiki ae si rekasa. Nyong tukang macul, anakku jangan tidak di tukang macul. Prinsip apik, miskin melarat aja diturun-turuna, tapi marai anaknya begawe kewajibane wong tua. Loh, bocah zaman saniki dikerasi setitik ora ulih, Bu. Pinter banget gue jawab, angger dikerasi nang mamane digentak bae, jere mentalnya yang terguncang. Trauma sampai stres depresi nembe digentak bae jere depresi. Padahal mamane mung ngelingna, niki nggih shock attack dan anak niku mboten gampang kagetan. Namung ngucap aja kayak gue. Bocah semaur, mama jahat. Bapakne mangkat wudu. Anaknya durung ngadus. Lah bapakne beres wudu kepengin ngajak anaknya sholat, kok anaknya durung ngadus. Bapakne nyelentik kupingnya bocah ceter. Bocah jawab, ayah udah gak kayak dulu. Ayah udah gak sayang sama aku. Bocah langsung gawe surat mangkat minggat. Bocah zaman sini minggat-minggat temenanan, Bu. Memang setiap anak rikala cilik mesti kepikiran pernah minggat. Termasuk sing ngomong ya. Orang kepingin minggat pimen, Bu. Tahun 2001 saya kelas 1 SD, umur saya 5 tahun. Saben bali sekolah nyong konangon wedhus kone bapane. Wedhus sing nyong 43 lanang kabeh sing wadon kura-kuthok. Tapi nyong udah wedhuse. Nyong sing ngangon. Ora mung ngangon-ngangon tok. Lengene kula niki ditekeki tremos es lilin. Longgone adol es lilin karo angon wedhus. Sing tetawani dagangan es lilin ya wong nang sawah. Pak, ngersakaken es mboten. Wis semur nggih. Nang tengah sawah tawani es. Anggo duit. Mana anggar utang. Tak utang lho kok tekan sprene durung bisa utang. Saya pernah mikir waktu cilikane kula. Saya ini dieksploitasi oleh bapak saya. Kenapa yang lain pulang sekolah les renang, kenapa kula malah dodol es lilin? Singgane bali sekolah dolan, kenapa kula bali sekolah harus angon wedhus? Aku sempat mikir bahwa bapak saya niku ndak adil dan mengeksploitasi saya. Tapi ternyata bareng kula gede dewasa sakniki, Bu, nganggo klambi abang niki, kula sadar ternyata nikulah kasih sayang wong tuane kula, didik kula. Dan supaya ketika dewasa kula tahan banting. Nek mien kula mboten kenangon wedhus, mungkin hari ini saya ndak kuat ceramah sedina ping 3. Ceramah sedina ping 3 terus. Pagi sore malam, pagi sore malam. 2 hari kula belum pulang ke rumah. Wingi pagi teng Brebes Wanasari, sontene teng Larangan, Brebes dalune wau dalu saking terlangu Brebes. Kula nginep teng Pemalang, pagi wonten mriki mangke teng Comal. Saking Comal mangke dalu teng Wiradesa. Lanjut maling jam pagi teng Batur Dieng. Tiap hari seperti itu. Nek kulo dulu kecil bukan tongon wedhus. Mungkin boten kuat sedina ping 3 terus. Kali 2014 kulo saking Indosiar dugi sepriki istirahat pas lagi lockdown pandemi corona tok. Bar niku jalan malih. Ceramah kulo kali kelas 3 SD umur 8 tahun. Maupun latihan ceramah jauh sebelum jenengan kenal ku teng Indosiar, maupun digembleng teng bapak lan kiai kulo ken dados tukang ceramah. Sekali kulo latihan ceramah salah ngucap dalil, ana banyu siramna banyu ring raine kula. Tabok temenan, selentik temenan. Selentik sih kerasa kecil. Tabok, Bu. Jajal kula kelahiran tahun 2000. Wis tak laporna bapakne aku kasus KDRT. Dadi napi bapakne kula. Enggak setiap pendidikan orang tua zaman dulu benar. Nyatane tabok temenanan. Tapi tidak setiap pendidikan parenting orang tua zaman dulu niku salah. Nyatane lahir kula
Saya yakin Pak Camat hari ini adalah dibesarkan dari pendidikan yang keras oleh orang tuanya. Pak Kapolsek untuk mendapatkan titel Balok 3 walaupun sekedar Malipurna, saya yakin untuk mendapatkan titel AKP ini nggak hanya sekedar pakai skill otak, tapi pakai otot. Termasuk Pak Daramil, Pak Tentara. Usah adoh-adoh, kiai kita para masyayikh. Mien lagi ngaji kok males, gitik-gitik temenan zamannya. Tapuk-tapuk temenanan. Tapi hari ini Bu, orang tua harus putar otak. Ketika anak ditegasi nggak boleh, dikerasi nggak boleh, disentak nggak boleh. Dengan begitu halusnya ibu neng ngucap karo putrane, bapak neng ngomongnya anake nok, ngaji sing pinter ya, sekolah sing bener. Kan kowe wis difasilitasi nang wong tua. Kayak bapak mau nggone ireng bungut-bungut dina-dina nang kebon. Sira kanggo sikil-sikil, kanggo sira meme gegeradus keringet banting tulang setengah mati nggo sekolah kowe, nggo ngaji kowe. Mulane ngaji sekolah sing pinter ya, bocah ijat. Ih, itu kan kewajiban orang tua, Ayah. Apa maning golek mantu nang dadi mantune camat oranya. Nyombelani sampean, Bu. Ngapurane ya, Pak Camat. Dalam Pak Camat ngendika tiada maaf bagimu. Saya tidak pernah ceramah untuk sengaja menelanjangi orang, mboten. Memocok-mocokkan orang tidak, apalagi kok menyudutkan pemerintah, mboten. Tapi kita cari solusi, Bu. Pemerintah selama ini punya gagasan apa untuk pertanian? Di antaranya pertama, damel irigasi perairan. Lho mriki mboten usah mawi didamelaken irigasi wonten entuk si kucing. Laras? Berkah mboten? Berkah, tapi kan jenenge banyu niku rata-rata sekang dhuwur mengisor. Mboten mengisor maring dhuwur kecuali air mancur dan air muncrat. Maka disinilah peran pemerintah, damel saluran air. Apa maling musim kemarau seperti ini, terkadang banyak masyarakat boten keduman banyu. Maka pemerintah harus damel dalan bayi, dalan banyu. Kualat kinyong gara-gara ngledeki Pak Camat. Dalan banyu jadi dalan bayi. Beda jalur angger dalan bayi. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Damel irigasi. Saya Cilacap, alhamdulillah saya hidup di Gentasari, Kecamatan Kroya. Dan notabene Cilacap niku rata-rata petani padi, khusus Cilacap Tengah ngantos dumugi Cilacap Ampan. Yo pemerintah saya damel irigasi dari Kali Serayu, dan kami 1 tahun panen padi bisa 3 kali. Gini kula mboten nonton nanas, nonton nanas nggih daerah mriki. Mulane ijolan, nyong ijoli beras karo sampean ngijoli nanas saring nyong. Kayaknya udah celamit nyorep orang jaluk diulilin nanas gue ora. Agi ngomong. Nyong ngerti deh ngurung panen iki garing iki kon jaluk nanas ngarang maning. Artinya kita niki saling mendistribusikan hasil pertanian. Kami Kabupaten Cilacap niku pernah menduduki peringkat juara 1 lumbung padi seprovinsi Jawa Tengah. Niku sekitar beberapa tahun terakhir. Tapi ternyata pemerintah pun yo saya sangat gonin damel kelompok tani. Masyarakat gen kula diparingi pirsa setahun ya aja panen parine ping 3. Tanah pun gak boleh diperkosa. Kudu dipun paringi waktu untuk istirahat dengan cara panen padinya 2 kali, 1 kalinya lagi kan nandur palawijan. Istirahat nggih ngasok. Tapi jenenge petani anak bae sing curang. Kepingine setahun ping 3 ya padi semua. Akhirnya dipun paringi pupuk pupuk bibit kedelai, bibit kacang hijau, ora ditandur malah didol. Karena memang non sewu sangat wis anak kelompok tani, silahkan pemerintah banyak-banyak sosialisasi teng masyarakat. Contoh, kalau mereka komoditasnya adalah nanas, kepripun carane ben nanase subur, tandurannya apik, variannya berbagai macam supaya nopo diminati oleh masyarakat untuk tuku. Ini kan harus ada sosialisasi dari pemerintah. Cuma terkadang anehnya pemerintah niat apik, gampangna masyarakat supaya ngerti di pupuk sing bersubsidi di sing ora. Malah terkadang arep tuku pupuk kudu nganggo kartu tani. Boleh silakan kartu tani niku diciptakan, tapi harus ada sosialisasi. Pemerintah lupa petani niku rata-rata wong kluduk. Zaman biyen
wong-wong sepuh wong tua tuku solar nggo jalana traktor maring pom bensin kudu nganggo aplikasi. Jenenge wong tua ora ngerti aplikasi panganan apa. Gas LPG lagi langka, ini kon download My Pertamina. Jenenge wong tua niku nyekel HP, sing nyekel HP ki putune. Putune dina-dina HP nggo TikTokan. Kurang sosialisasi. Maka ternyata kemarin di Washington DC Amerika Serikat, petani-petani di sana protes kali pemerintah. Apa kata petani di sana? November's not a country. Ini bahasa Cilacap asli. November's, kalau nggak ada petani not a country, maka tidak mungkin akan terjadi satu negara. Senandur-nandure petani niku marna sodako. Karena Indonesia punya semboyan, nek durung mangan sega, arane durung mangan. Begitu dhaif kita niki nek ora mangan lemes. Ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, titel jabatan tertinggi di dunia ini adalah mangan. Mangan lho Pak Camat mboten dahar ya lemes. Kapolsek titelnya AKP bawa ketiko enggak dahar lemes. Pak dan ramil sepatune tok ganteng. Enggak dahar lemes. Pak Banser enggak dahar ya lemes. Mumpuni orang mangan, ora bisa ceramah. Selemah itu Bu, Pak Presiden pun dahare sekul. Dahare sekul niku nasi niku asale saking beras niku saking gabah niku saking pari. Sing nandur pari siapa? Berarti presiden pun disodakoi nang petani. Orang sing keprok disit kok. Wis gede tua sih dipaksa kon keprok kayak gini barangan. Nyong wis ceramah ngger serius kayak pemenang alis wis keprok kayak gini nggih. Serius banget ki nganti jam 2 sore ngeri iki. Shallu ala Nabi Muhammad. Kenapa anak kita nggak mau jadi petani? Nah, niki Bu, kita harus balik maring kitab. Anak-anak kita kepinginnya hanya skillnya yang dipakai skill otak, nggak mau ngolah tenaga, nggak mau ngolah nyambut gawe masalah nang sawah, apalagi pekerjaan sing angel-angel. Berarti ada yang kurang benar dengan sistem pendidikan di Indonesia. Balik maring kitabnya kitab Sarah Sulamut Taufik. Dijelaskan tenggene kitab Sarah Sulamut Taufik, orang tua wajib memberikan warisan kepada anak. Menurut Sayyidina Ali karramallahu wajhah, warisan niku yang pertama al-hilmu. Halo. Masih serius kan Bu? Soalnya kalau fokus jeneng ora serius, melas nyung morot-morot kayak gini. Bayaran ya nyung sih dibayari. Tapi kan nyung tekane gasik, 10:30 tekan kene. Lah kok junggana 10:30, lho masih gak nunggu sejam. Melas jamaah panitia ngucap mumpuni teka tok beseneng iya panitia lah sing nunggu jamaah nganti kawit 7:30. Mboten sakit kok niki sama setengah jam asal mumpuni teka tok beseneng. Ndak bisa seperti itu. Kalau Anda tidak menghormati saya sebagai seorang mumpuni, ndak apa-apa. Yang terpenting hormati waktu. Munggah jam 10 mudhun jam 2-4 jam ngene ngaji. Ambar diunggahna ke kawanan. Lho kula ngaji ya kur 1/2 jam tok. Dikira nyong ceramah mung-mungan kayak getok. Wis maca selawat dhisit menurut mangkel nyong. Shallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah ditabuhkan semangat. Ini namanya grup rebanan apa? Miftahul Kiram. Saking mriki. Grup rebana saking mriki. Iya sih si kucing tapi kan saking mriki. Ya. Bener sih tapi wong bener ora mesti pinter, wong pinter urung mesti bener. Yuk arepan mari ngendi? Mari ngarep. Bener tapi gawe mangkel. Ini grup rebana dari mana? Dari tadi. Ya bener juga. Grup rebana saking pundi saking griya ya bener maning. Karena semangat Miftahul Kiram niki kula sawer dulu biar tambah semangat. Sami-sami. Oh, langsung diberikan kepada kepala suku. Ya. Nggih. Jenengan mung terima tok Mas. Sing nampane kepala suku.
Nggih tumbas nyaya misalnya si jujul niku Pak. Kelas nyong nyawir 100 ora patut, Bu. Gaji camate be sebulan si gede amplopku sepanggung. Kok nyawir 100 kan ra pantes. Ngapune ya Pak Jaman. Nembe anak ya. Jangan bunyanya ditabok nang Pak Camat. Ya Allah, dumenyong cilik ya jadi taboki Pak Camat. Dan apa-apa tetap walaupun tidak ada maaf bagiku, tapi tetap aku padamu. Selalu ala Nabi Muhammad. Tekan apa mau ya? Tekan huya. Ngendikane Sayyidina Ali karramallahu wajhah, warisan orang tua terhadap anak membentuk generasi yang baik. Yang pertama adalah al-hilmu. Saya ulang. Al-hilmu. Al-hilmu bukan al-ilmu. Ilmu kok dhisik. Sing niki ngendikane Sayyidina Ali. Al-hilmu niku arif, bijaksana, tahu posisi, tahu penempatan. Parentingnya orang tua niku saya sangat. Setiap orang tua punya prinsip parenting. Napa niku parenting? Cara didik anak niku masing-masing, Bu. Dalam siap matur nuwun. Pak Banser niku adalah bertugas untuk mengamankan saya, Ibu. Aja diserampangi botol lagi ya Allah melaslek temen. Oke, tak kowe ngerti ya. Kalau di dalam tentara ada TNI, Angkatan Laut, Angkatan Darat, Angkatan Udara, Banser kowe TNI Angkatan Langit. Soalnya kalau tentara, camat, polisi niku abdi negara. Kenapa abdi negara? Karena ngabdi niku masih mengharapkan gaji. Niku namanya abdi negara, termasuk mumpun iki ngabdi karena masih mengharapkan amplop. Ngabdi niku lho. Tapi titel kula kali Pak Banser lebih mulia titelnya Banser. Banser orang arep bayaran, siapa bayari sih? Jangankan bayaran, jangankan bebunga amplop. Kadang-kadang mengamankan pengajian boro-boro rokoknya metu. Tepuk tangan dulu dong buat Banser. Banser adalah titel tertinggi di Indonesia hari ini. Kenapa? Mengamankan para masyayikh, derek mangayu bagio tang pengawasan, bahkan derekaken para alim ulama dari Nahdlatul Ulama. Mugi-mugi Pak Banser panjenenganipun bertugas berkhidmat, namanya berkhidmat di Nahdlatul Ulama, dipun berkahi dunya akhirate, dipun berkahi keluargane, diberkahi rezekine. Amin Allahumma. Pak Banser kalau capek lungguh mawon niki. Nggih. Dalam mboten lungguh mawon. Oh, biasa siap-siap Pak Banser nggih. Anu mangke wonten bebungah nggih Banser. Dalam panitia sing nyawer nyong kudune malah nyong nyawer panitia. Punya nang kene diamplopi apa ora ben ora ngerti maning. Nggih, tenang, mangke wonten bebungah nggih tumbas rokok. Siap dulu anu ngapunten nggih Pak Banser. Soale kan kene jumeneng sampai jam kali sonten mangke. Shallu ala Nabi Muhammad. Anu nggih niki asistene kula rampung. Siap, terima kasih. Nggih Banser, matur nuwun Pak Banser dinten menika nggih. Nggih, pangestunipun. Nggih, ampun disaki dewek. Pak Banser paham langsung iya bagi-bagi. Langsung praktek ya bagi-bagi. Matur nuwun Pak Banser, matur nuwun sanget. Lah ya, sepatu modal dewek. Seragam baret tuku dewek. Ngelungsur malah ya Allah terima lungsuran. Terima kasih ya Pak Jenderal Zainuddin. Mantap. Ngenek tentara karo Kapolsek kan wis ana gajian. Niki khusus nggih Banser. Shallu ala Nabi Muhammad. Kan urung rampung-rampung nih cerita niki cerita apa maning ya. Oh iya, al-hilmu. Wong tua wajib wariskan dasar namanya arif bijaksana. Wong tua iku setiap tiang sepuh punya prinsip cara didik anak. Ora pantes dan tidak pas dan tidak etis seorang insinyur kok nganti ngece tukang tandur. Karena orang mungkin anak insinyur nek ora dibiayani nang tukang tandur. Betul? Anak zaman saiki bocah nyalana pendidikannya wong zaman ngien. Memang tidak setiap pendidikan orang zaman dulu niku bener. Tapi ya orang kabeh pendidikan wong tua niku salah.
mesti ana berkahe, ana hikmahe. Pramila nuwun sewu, wong tua kita nggone didik anak niku indah. Carane kaya ngene ngeling nanok, aja jagongi bantal. Soale nek jagongi bantal, maka bokonge wud. Ini bukan tahayul. Ini bukan mitos. Tapi begitu indahnya orang tua kita zaman dulu mengajarkan al-hilmu. Soale wong tua kita arep ngucap muqtadul hal niku susah. Muqtadul hal adalah belajar menempatkan sesuatu sesuai porsinya. Bantal niku memang hanya sekedar benda, tapi bantal adalah tempat gomanggon istirahatnya kepala. Kepala ki bahasa Indonesia. Bahasa krama Inggilnya mustoko. Bahasa krama biasa sirah. Bahasa si kucingnya apa? Astagfirullahaladzim. Kena mbana ki pengajian bunyai dindas-ndasnya kena mbana ki. Kepala niku organ tubuh yang sangat penting, Bu. Saking pentingnya ini kepala, kita masih bisa disebut kepala desa. Disebut kepala desa karena memang paling penting teng desa namanya kepala desa, bukan dengkul desa. Orang yang paling penting di sekolah namanya kepala bukan wudel sekolah. Kita masih bisa disebut manusia merga esiana sirai. Bukti nyata tengah wengi Pak Camat Moga kerawuan tamu. Ana sing ketok-ketok pintu bareng dibuka nglawangi teng Pak Camat Moga. Ternyata tamune Pak Camat, maaf sikile buntung. Astone buntung. Dan nun sewu mripate mboten saged mriksani. Setelah Pak Camat melihat ada tamunya yang disabilitas bertamu ke dalam, teng Pak Camat langsung dibukakan pintu, dipersilakan masuk ke dalam rumah. Malah teng Pak Camat dipun paringi sodakoan. Kenapa diparingi sodakoan? Karena Pak Camat Moga terkenal camat dermawan. Camat Moga loman, Bu. Temenan? Ya jajan kotek titeni melu nambah amplop ku apa ora? Lah, namanya pengakuan kan harus ada pembuktian. Sampai mau ngaku-ngaku tok ya kurang percaya karo camate sampean. Maaf ya Pak Camat ya Allah. Anu niku Pak Camat unjukannya di jog disit Pak Nun sewu nggih. Sampai telas nih. Maaf Pak Camat, saya kira anu cuacanya yang kemarau, ternyata Pak Camat barangan kemarau niki. Ngapunten Pak Camat. Tapi beda cerita. Tengah wengi Pak Camat Moga kerawuan tamu. Ana sing ketok-ketok pintu bareng dibuka lawange. Ternyata tamune Pak Camat sikile genep loro. Astone nggih lengkap kali tapi del tekan gulu sirahe langka. Kaya-kayane tamune tang Pak Camat langsung ditutup lawang, jebret Pak Camat lebet teng kamar terus ngeloni bantal guling sing bisa ngentut. Pak Camat ngendikan karo garwane, "Ayang Embeb." Bu Camat jawab, "Iya Mas Al." Wonten dawuh napa Pak Camat? "Begini Ayang Embeb. Tadi pintu yang saya bukakan ternyata tamunya bukan manusia." Lah kok bisa Pak? Ora ana sirahe. Kita masih bisa disebut manusia mergan duwe kepala. Lah bantal niku manggon istirahatnya kepala. Lah kok dijagongi? Ngece arane, Bu. Ngece arane. Namanya enggak muqtadul hal, enggak menempatkan sesuatu sesuai porsinya. Cuma wong tua kita mien kan susah lesane ngucap muqtadul hal. Akhirnya wong tua kita hanya ngucap ajan jagongi bantal nok, nek jagongi bantal bokonge wu. Seindah itu pendidikan orang tua kita zaman dulu. Makanya Sayyidina Ali titip pesan untuk menciptakan generasi yang baik. Orang tua mewariskan al-hilmu. Yang kedua al-ilmu. Maka tenggene sarah kitab Sulamut Taufik, ilmu dari orang tua untuk anaknya dibagi dua. Yang pertama
ilmu ubudiyah, tata carane wudu, tata carane salat, minimal anak keluar dari rumah wis bisa bedakna endi sing batala wudu, endi sing batala salat. Niku kewajiban ilmu dari orang tua kepada anaknya. Dan yang kedua, belum bisa disebut orang tua yang gugur kewajiban kepada sang anak apabila orang tua belum mengajarkan ilmu asasul kasbiyah fil bait. Saya ulang ben kenah. Ora bisa diarani wong tua nek wong tuane durung marahi anake ilmu asasul kasbiyah fil bait. Gini kok ilmu dasar pekerjaan nyambut gawe nang omah. Anda entah wong sugih entah wong orang duwe, bu anak lanang bu anak wadon nang omah wajib diajari tata cara nyekel sap. Kurang kompak. Persiapan. Bu anake wong sugih bu anake orang duwe, bu anak lanang bu anak wadon, arane wong tua wajib ngajari anake tata cara nyekel sap, nyuci pir, nyumet kom, ngumbah iklan, ngumbah caw. Loh, jangan hanya sekedar gara-gara saya ngucap ngumbah cawat saya dicap vulgar. Jangan dicap kalau niki hanya gara-gara ngucap ngumbah cawat kalau niki dicap kasar. Nyatane anak-anak kita yang statusnya sudah SMP dan SMA cawatnya sih dikumbah-kumbah nanang mamane. Ora setakun salah siapa? Nyatane anak baik kok. Nusew ya, bocah SMP SMA kan wis tamyiz. Sebeda bisa membedakan di sing salah di sing bener. Minimal dia diajari pertanggungjawaban apa yang melekat di dalam dirinya sendiri. Nah, sing gene cawet wis kumbah-kumbah nang mamane. Ana wong tau ngucap kayak genok, isuk wis sekolah. Sore les. Engko bali les ora usah nyekel sapu. Ana langsung turu bae istirahat ngaso. Niat apik pan mulyakna anak, tapi kebablasan. Jangan salahkan nek zaman saiki akeh wong tua bahkan guru disepelek nang muridé. Sekang omah nih wau. Pekerjaan rumah niku jangan diwastani beban. Pekerjaan rumah adalah skill, keahlian yang harus dimiliki oleh setiap anak. Nggak boleh menjadi satu beban. Pekerjaan rumah niku harus dijadikan skill. Bu anak lanang, bu anak wadon, kudu ngerti caranya nyumet kompor, godhok wedang. Maaf niki nun sewu sangat. Ana wong tau ngucap maning, mumpuni nyong ki tukang macul. Nyong serekasa ket cilik nganti nyong saiki ae si rekasa. Nyong tukang macul, anakku jangan tidak di tukang macul. Prinsip apik, miskin melarat aja diturun-turuna, tapi marai anaknya begawe kewajibane wong tua. Loh, bocah zaman saniki dikerasi setitik ora oleh, Bu. Pinter banget gue jawab, angger dikerasi nang mamane digentak bae, jere mentalnya yang terguncang. Trauma sampai stres depresi nembe digentak bejere depresi. Padahal mamane mung ngelingna, niki nggih shock attack ben anak niku mboten gampang kagetan. Namung ngucap aja kayak gue. Bocah semaur, mama jahat. Bapakne mangkat wudu, anaknya durung ngadus. Lah bapakne beres wudu kepengin ngajak anaknya sholat, kok anaknya urung ngadus. Bapaknya nyelentik kupingnya bocah ceter. Bocah jawab, ayah udah gak kayak dulu. Ayah udah gak sayang sama aku. Bocah langsung gawe surat mangkat minggat. Bocah zaman sini minggat-minggat temenanan, Bu. Memang setiap anak rekala cilik mesti kepikiran pernah minggat. Termasuk sing ngomong ya. Orang kepingin minggat pimen, Bu. Tahun 2001 saya kelas 1 SD, umur saya 5 tahun. Saben bali sekolah nyong konangon wedhus kone bapane. Wedhus nyong 43 lanang kabeh sing wadon kura-kuthok. Tapi nyong udah wedhus nyong sing ngangon. Ora mung ngangon-ngangon tok. Lengene kula niki
Didakeki tremos es lilin. Kula nggone adol es lilin karo angon wedhus. Sing tetangani dagangan es lilin ya wong nang sawah. Pak, ngersakaken es mboten. Wis semua nggih. Nang tengah sawah tawani es. Anggo duit. Mana anggar utang. Tak utang lho kok tekan sprene durung sarutang. Saya pernah mikir waktu cilikane kula. Saya ini dieksploitasi oleh bapak saya. Kenapa yang lain pulang sekolah les renang? Kenapa kula malah dodol es lilin? Sing liyane bali sekolah dolan. Kenapa kula bali sekolah harus angon wedhus? Aku sempat mikir bahwa bapak saya niku ndak adil dan mengeksploitasi saya. Tapi ternyata bareng kula gede dewasa sakniki Bu, nganggo klambi abang niki. Kula sadar, ternyata nikulah kasih sayang wong tuane kula, didik kula ben supaya ketika dewasa kula tahan banting. Nek mien kula mboten kenangon wedhus, mungkin hari ini saya ndak kuat ceramah sedina ping 3. Ceramah sedina ping 3 terus. Pagi sore malam, pagi sore malam. 2 hari kula belum pulang ke rumah. Wingi pagi teng Brebes Wanasari, sontene teng Larangan, Brebes dalune wau dalu saking terlangu Brebes. Kula nginep teng Pemalang, pagi wonten mriki mangke teng Comal. Saking Comal mangke dalu teng Wiradesa. Lanjut maling jam pagi teng Batur Dieng. Tiap hari seperti itu. Nek kula dulu kecil bukan tongon wedhus. Mungkin mboten kuat sedina ping 3 terus. Kawit 2014 kula saking Indosiar dugi sepriki istirahat pas lagi lockdown pandemi corona tok. Bar niku jalan malih. Ceramah kula kawit kelas 3 SD umur 8 tahun. Mumpun latihan ceramah jauh sebelum jenengan kenal ku teng Indosiar, mumpun digembleng teng bapake lan kiai kula ken dados tukang ceramah. Sekali kula latihan ceramah salah ngucap dalil, ana banyu siramna banyu ring raine kula. Tabok-tabok temenan, selentik-selentik temenan. Selentik sih kerasa kecil. Tabok Bu. Jajal kula kelahiran tahun 2000. Wis tak laporna bapakne aku kasus KDRT. Dadi napi bapakne kula. Enggak setiap pendidikan orang tua zaman dulu benar. Nyatane tabok-tabok temenanan. Tapi tidak setiap pendidikan parenting orang tua zaman dulu niku salah. Nyatane lahir kula, saya yakin Pak Camat hari ini adalah dibesarkan dari pendidikan yang keras oleh orang tuanya. Pak Kapolsek untuk mendapatkan titel balok 3 walaupun sekedap malipuna, saya yakin untuk mendapatkan titel AKP niku nggak hanya sekedar pakai skill otak, tapi pakai otot. Termasuk Pak Daramil, Pak Tentara. Usah adoh-adoh, kiai kita para masyayikh. Mien lagi ngaji kok males, gitik-gitik temenan zamannya. Tabuk-tabuk temenanan. Tapi hari ini Bu, orang tua harus putar otak. Ketika anak ditegasi nggak boleh, dikerasi nggak boleh, disentak nggak boleh. Dengan begitu halusnya ibu neng ngucap karo putrane, bapak neng ngomongi anake, nok ngaji sing pinter ya, sekolah sing bener. Kan kowe wis difasilitasi nang wong tua. Kayak bapakmu nggone ireng bungut-bungut dina-dina nang kebon. Sira kanggo sikil-sikil, kanggo sira meme geger adus keringet banting tulang setengah mati nggo sekolah kowe, nggo ngaji kowe. Mulane ngaji sekolah sing pinter ya. Bocah ijat, ih, itu kan kewajiban orang tua, Ayah. Pinter nih pinter, tapi hati nih wong toki nganti ngelangsa teman anakku semur kayak gue. Putar otak maning orang tua zaman sekarang. Pripun ngomongnya anak ben pinter ngaji. Nok, fasilitasmu kan kewajibannya wong tuanya Diani. Berarti kue garis sing prihatin ya. Senin Selasa seragamnya abang putih, Rebo Kemis identitas batik, Jumat Sabtu kelambi pram muka, besok ketambahan baju olah. Kue kewajibane wong tua biayani. Lah biyen bapakmu kiye mangkat sekolah ya boro-boro nganggo tuku seragam, wong klambi lungsuran be seneng. Senin Selasa abang putih, Rebo Kemis abang putih, Jumat Sabtu abang putih. Kue mangkat sekolah sepatu rung bodol wis ganti. Kiye bapakmu ya boro-boro sekolah mangkat sepatuan, sikil dibuntel kresek, alhamdulillah. Si dijawab nang bocah, itu kan zaman dulu Ayah. Kepripun jajal wong tua arep didik anak zaman sekarang. Memang wis wayahe kita balik maning maring aturan kita derek Kanjeng Nabi ben boten kesasar. Niki boten kula belani wong tua, wong kula nggih bocah. Kula nggih boten belani bocah wong esuk nyoyo arep dadi wong tua.
Tapi ini adalah bagaimana kita balik maring jalur ben boten salah alamat gone didik anak. Tanggung jawab wong tuwa niku gede. Hari ini anak dikerasi boten pareng, ditegasi boten pareng, nganggo bahasa halus buat cara pengertian. Maka kemarin di Bojonegoro ada 526 suami menalak istrinya secara berjamaah. Di Cilacap penginggen kula wonten kejadian seorang ibu rumah tangga berprofesi sebagai guru PAUD. Saya cerita bukan untuk ditiru, tapi kalau ceritanya untuk iktibar pelajaran. Guru PAUD bertikai sama suaminya, tengkar. Akhirnya anak semata wayanya kelas 3 SD umur 8 tahun dijejeli, diinumi racun, dan ibunya terus melu ngombe racun. Akhirnya ibu dan anaknya mati berpelukan. Alasannya stres, depresi berat. Teng Jawa Timur kemarin kejadian seorang ibu rumah tangga mengalami baby blues. Panganan apa maning baby blues? Aneh ya zaman sekarang. Lagi gadis perawan, orang bisa bedak nandi kunir karo kencur. Jadi ora apa-apa. Ora apa-apa no, ora bisa bedak nandi laos ndi jae. Sing penting li ngesuk masak ngerti roiko karo masako. Mesti masakan enak. Lagi gadis orang ngerti laos karo jahe jare maklum. Barang wis rumah ketangganan giliran wayahe masak gare ngalami baby blues. Duwe anak ora bisa ngrumat, dadi stres. Nembe duwe anak jarene baby blues. Jarene ngakune nikah terlalu muda. Akhirnya mengalami baby blues. Lah apa kabar dengan orang tua kita dulu 13 tahun bojo? Dulu 15 tahun nikah wajar padahal secara biologis belum mateng. Tapi mentalnya orang dulu, oh rasa ditakoni. 8 tahun wis kon ngomong adine, umur 8 tahun wis biasa nang pedangan. Lan mien 15 tahun, bujang perawan 17 tahun, pada angger padang wulan, dolanan jonjang ngumpet, gobak sodor, dos-dosan. Biyen lanang wadon bujang perawan tengah wangi umpetan nang pekarangan bali ora meteng. Betul? Laras. Biyen lanang wadon bujang perawan dus-dusan nang kali. Udah bareng yen. Gawane sarunge bapane. Kok sarunge bapane dijiret nggon pucuke, melayu saking tanggule kedung budu mak jegur kan sarunge mlembung. Cekeli pucuk sarung isor ditutna diintili karo nggone nglangi ngenggek kaya iwak kating. Yen lanang wadon bujang prawan tengah wengi umpatan nang pekarangan dus-dusan udah bareng ora ana sing pikirane ngeres. Ora ana udah bareng pikirane kotor. Sedewasa itu wong zaman mien. Padahal dengan keterbatasannya. Berarti memang pendidikan orang tua kita dulu betul-betul luar biasa karena pikirannya bening, pikirannya jernih, walaupun tidak didukung oleh canggihnya teknologi, tapi nyatane wong mien ahli tirakat, mangane bersih, mangane halal, mangane thayyib, mboten kecampuran sing macem-macem. Mulane zaman mien tirakate bening, mangan longan turu longan, mangane dilong seneng puasa, turune dilong seneng qiyamul lail. Mulane contoh kecil, dukun bayi mien, tanggen kula niku ada satu ungkapan, dukun bayi kuwi wong sing kudu ahli tirakat. Saya dukun bayi kok ora ahli tirakat, dongane tambar, dongane ora ampuh. Sebab zaman mien dukun bayi ora direwangi dokter, ora direwangi rumah sakit, ora direwangi bidan, tapi wong mien ora ana babaran operasi sesar. Betul? Karena wong mien tirakate si bening, akhirnya wong mien de sifat asyhadur ruh, dongane nyambung karo Gusti Allah. Dukun bane mengucap ya Allah, ki sartina arep babaran, ngedene mandanangil. Ya Allah tulungi nggih, dipun paringi lantaran supaya sartina nggone babaran kanthi lancar tur gangsar. Al-Fatihah. Ora Al-Fatihah mien. Mengucap ya Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Aja ngece sampean. Walaupun wong mien ngene ngucap Ar-Rahmanirrahim. Wong mien ke asyhadur ruh. Dongane nyambung karo Gusti Allah mengucap Al-Fatihah. Babar. Bruah, bruah, bruah. Bayine lahir sehat waras selamat, mamane pun sehat walafiat.
Padahal mung didongani Al-Fatihah. Niku beninge tirakate wong jaman mien. Kita ya tirakat, cuma tirakat kita kan kecampur lumpur. Bukti nyata lah dinage HP ning jenengan status story WhatsApp mesti kepek gambare mumpuni. Lagi ngaji sama mumpuni nih guys. Kecampur lumpur tirakate. Tirakate wong mien bening. Mulane mien lebar babaran kan ora dijahit. Betul? Wong mien babaran ora dijahit mau dilepok-lepok nakrok. Kaya tahu. Emang cerita mati kudu nyicipi mati dingin. Wong mien babaran ora dijahit, mulane nang dukun bayine sing babaran bathuke dipilisi kunir. Betul? Uniknya sing dipilisi kunir bathuke sing garing dalan bayine. Betul? Ayo kita pikir bareng-bareng mumpung 17 Agustusan ke dalam rangka ge. Sing dipilih si kunir paduke. Sing garing dalan bayine. Orang masuk logika nih kok. Gak masuk akal tapi kan nyata. Artinya kenapa para pahlawan kita hanya bersenjatakan bambu runcing kok sanggup mengalahkan mereka dari Belanda? Gak fair nih kok. Gak imbang. Masa bambu runcing sanggup mengalahkan tank-tank Jepang? Masa bambu runcing sanggup mengalahkan meriam-meriam Belanda, bedil-bedil Belanda? Nggak fair, Pak. Nggak adil. Artinya rupanya pahlawan kita hanya sekedar pakai bambu runcing, bukan namun hanya gerilya yang naik gunung turun bukit, membawa golok dan lain sebagainya. Berarti para pahlawan kita dulu direwangi tirakat, senjata yang amat sangat ampuh, namanya 17 rakaat, sholat 5 waktu, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, kanggo mendirikan 17 Agustus tahun 45. Keprok dingin kok. Jan, kami diperintah nemen kok. Ngora disawer balik bengana. Biar rugi nyong langsung mudun berapa apa. Ya nantang-nantangan apa ki karo nyong. Nyong ki ngaji serius nemen ki nyong nggih. Guyonan-guyonan ya, Pak ya. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Artinya begini, Bu. Kalau para pahlawan kita hanya bersenjatakan bambu runcing, kok sanggup mengalahkan merem dari Belanda niku enggak fair. Berarti niku kan direwangi rahmate Gusti Allah. Turunnya rahmat niku kan ana sing mancing. Sing go mancing apa nggih niku? Salat 5 waktu, ahli zikir, seneng maca sholawat, mulane entuk syafaat pitulungan. Lho, kemerdekaan Indonesia niku bukan hadiah. Niku diperjuangkan oleh para pahlawan kita. Lho, kok ana masyarakat Indonesia wis 70 tahun merdeka, ana sing delingna, Kang dene ora masang bendera, ala masang ya kayak giye. Ora masang ya kayak giye. Senista itu pikirannya. Walaupun hanya sekedar ngedekna bendera merah putih, apa ora seneng urip nang Indonesia? Bayangkan di Palestina, arep sholat ben tetap mikir, arep turu biar ora tenang, karena urung merdeka, Bu. Begitu bersyukurnya kula panjenengan hari ini merdeka, karena para pahlawan kita, sesepuh kita babat alas nanggone Pemalang, babat alas nanggone Moga. Nganti si kucing niki sing babat alas kiai kita ketika ketemu macan. Kiai kita ketemu macan, ora wedi babar blas. Macane mung didongani. Sumum bukmun sapi turute. Macane malah melayu terbirit-birit, macane sing wedi. Kiai kita biyen lagi memperjuangkan Indonesia, anak pesawat Landa liwat hanya pakai sorban. Sorbannya didongani bismillah Allahu akbar sabet amari langit mak. Bet pesawat Landa tiba. Ning guyu kae mrep percaya nemen kok. Kan iki wis ngomong nang awal. Sing dipilih si kunir batu ki sing garing dalan bayine. Lho ya anu kiai-kiai khusus, kiai-kiai sing betul-betul diparingi karomah ingkang saged menggunakan sorbannya nggo ngusir para penjajah Belanda, penjajah Jepang. Maring macan ora wedi. Kiai kita maring Landa ora wedi, maring Jepang ora wedi. Lah kita wis merdeka, maring emping melinjo be wedi kok. Ora gelem ngedekna bendera, maring impung melinjo be pada wedi, lagi nyekeli dengkul. Zam punya samurat. Harusnya, Bu,
Yang penyakitan ki wong mien. Wong mien ki kurang gizi, kurang vitamin, kurang protein. Zaman mien kan geragas. Apa bae dipangan? Jambu kluthuk godhonge si pucuk dipangan. Jagung sejanggel-janggele mangan peleme si pentil betul-betul yang ngamel. Gaplek ki panganan dina-dina kok. Urip yen dina-dina panganan wong zaman mien. Sampai jambu kluthuk si royo-royo pentil, rasa dicuci kerot-kerona tapi kletak. Kudune sing penyakitan wong mien. Tapi nyatane wong mien umure dawa-dawa, badane sehat, maca Quran orang nganggo kaca sambung. Sampai-sampai zaman mien nganggo tapi, tahu tapi enggak? Tapi niku blebetan jarit nganggo klambi bayak selendangan. Ayune luar biasa. Kenapa? Wong mien langsing-langsing, ahli tirakat, sing lemu zaman sing rasa tersinggung. Wong lemu kan artine kakean pahala. Sing penting wong lemu ki ngaku. Wong lemu ngaja orang ngaku, nang jane mangane setitik. Bisane lemu kan gara-gara suntik kabeh. Ah niku pun adzan zuhur, Bu. Berarti pun jam pinten niki? Jam 11. Ya Allah. Oh nggih, mun jam 12 kurang 8 menit niki kula dalem. Lho, nek kula ngajine hanya teng mriki sangu bantal nyong kang malah. Dibagi waktune salah yang teka setengah 10 dinggoana jam setengah 11. Si salah panitia dong. Kenapa tidak? Lho kula tengah mangkate setengah 10. Teng mriki dereng dimulai acara. Ngapa? Kula nunggu sejam lho Bu teng mriki. Kula sampai matur teng panitia. Dimulai, ora dimulai-mulai. Mula gari anak engko penyerahan Kalpataru mengko mburi. Kalpataru mau kae apa? Penghargaan apa? Nang mburi. Niki kula pun dugi, jam ampun kumpul, ayo diwiwiti supaya nek kula munggah jam 10, mudhun jam 12. Kula rata-rata nek ceramah 2 jam lho, Bu. Tapi anggere diundang setengah 11, nang jam 12 mudhun. Lah ringene nyering comal pindahi sejam setengah. Lah, mboten napa-napa. Lah nyung istirahate kapan? Niki resikone wong ceria, lagi sakit pun jenengan ora percaya. Kula nembe ngombe botrek mangkene iki. Saestu awake kula panas. Saya hari ini radang tenggorokan. Plus niki karena sinusitis musim pancaroba, Pak Camat. Debune luar biasa. Pun seminggu kula mimisen keluar darah saking irung. Kula nggih mboten matur ta panitia, kula namung matur, Pak, ki setengah 10 dimulai. Antuke matur ngendikane anu mangke tuli munggah. Ya iki jelas munggah. Tapi tolong pakai disiplin waktu. Jenengan nggak menghormati saya seorang mumpuni nggak apa-apa. Tapi hormati waktu Bu Nun Sewu. Tepuk tanganannya ora apa-apa. Nah iya ngger panitane wadon kaken foto-foto. Jarek dandane seket subuh ya nyong ngerti. Arep foto ping 12 ulih. Tapi kalau acarane dimulai maksud saya seperti itu. Maca Quran be seprapat jam dhewek. Ru sambutannya dawa-dawa. Ora sambutan dikiranya orang ngormati, padahal nyong sing waktune dibagi-bagi, ngesuk maning ngajak gue. Kelanya nambah nyanani temenanan ge. Saleh saestu Pak, kula nek mboten gadah pakem wektu, saya sing awake rusak banget Bu. Kula jarang banget istirahat turu. Kula wingi takon karo dokter Dok, keben mimisane mandek ora metu gedhe terus keprimen. Jawabane setunggal, turu tok istirahat.